Y mi apellido es Sonini. Sonini, ¿van a ganar hoy? Sí. ¿Seguro? Agustín Leiva. ¿Qué categoría sos? 9. 2004. ¿Van a ganar hoy? ¿Estás contento con el grupo? Arrancan solas cuando el diablo está paseándose por tu vida feliz, y no preguntan por qué ahora son más, y el panorama es todo un porvenir. Para ellos claro siempre hay más lugar, y nunca paran de reproducir embadurnadas para liquidar a todo aquello que te haga reír. Y en su trasero lleva todo el mal, y poco ven lo bueno que hay en él. De nada sirve entrar a conversar, ella decide qué hace con tu piel. ¿Quién les va a exigir que no existan más? Si el negocio es claro y ya no tiene marcha atrás. ¿Dónde está Miguel? ¿Quién se lleva a Juan? Ellas no perdonan si en sus ojos te cruzas. Mano derecha de todo poder, y tu destino puede controlar. Ella seduce con su boca infiel, y su patada te puede extasiar. Pero cuidado porque no va a ser nunca de tu dominio personal. Una escupida te podrá hacer ver que no precisa de tu bienestar. De su trasero lleva todo el mal, y poco ve lo bueno que hay en él. De nada sirve entrar a conversar, ella decide qué hace con tu piel. ¿Quién les va a exigir que no existan más? Si el negocio es claro y ya no tiene marcha atrás. ¿Dónde está Miguel? ¿Quién se llevó a Juan? Ellas no perdonan si en sus ojos te cruzan. Ezequiel ¿Ezequiel qué? González. ¿Mandar saludo a quién? A mi mamá y papá, Luciano. Luciano. ¿Juega en Botafogo? ¿Qué categoría sos vos? ¿Qué categoría sos? 4. No volverán. Bueno, ¿de qué jugás? De defensor. Bueno, ¿cómo te dicen? Me dicen Kilian, pero me llamo Nahuel. Mediocampista. ¿A quién le mandás saludos? A mi mamá, a mi papá y a mi abuelo. ¿Vos? Francesco Valvera. Muy bien. ¿A quién le mandás saludos? A mi mamá, a mi papá y a mi hermano. ¿Vos? Como Chaparro. ¿Cómo te dicen a vos? Tomate. Oh, ponés bien, jugás muy bien, te felicito. ¿A quién le mandás saludos? A mi mamá, a mi hermana y a mi papá. ¿Vos? A mi papá, a mi mamá y a mi hermano. ¿El nombre cómo te llamas? Agustín. ¿Agustín qué? Leiva. Giovanni. ¿El apellido? Toto. Toto. ¿A quién le mandás saludos? Domínguez. A mi papá, a mi mamá y a mi hermano. Sí, Orellano. Orellano. Bueno, la próxima semana van a ganar, ¿eh? Se le escapó en el final. ¿A quién le mandás saludos? A mi mamá, a mi papá y a mi hermano. Sí, los pibes juegan, pero la mayoría es 2005 que tengo. Y bueno, Pues hay que hacer lo que pueda. jugaste con la 99, La 99 sí, está buena preparada. Pero lo importante es que los chicos jueguen. Sí, lo importante es que jueguen y sigan jugando, ojalá que sigan adelante así. Lucas Chitarrón. Te atajaste todo. Chitarrones, me dijiste. Un gran triunfo, ¿no es cierto? Acá en Botafogo. ¿Estás contento? ¿Estás contento por el triunfo hoy? Sí. Sí, muy contento. Qué bien que jugaron hoy. Le ganaron a Botafogo. ¿A quién le mandó el saludo? A mi mamá, a mi hermana que está en Santa Fe y a mi papá. ¿A tu papá? Y a mi otro hermano. Tomás. ¿Tomás qué? Le mando un saludo a mamá y a papá. Tomás Vereta. Muy bien, está. Bueno, ya va a jugar, ¿eh? Hay que esperar, ¿no es cierto? ¿Sí? Pero venía a acompañar al equipo, ¿no es cierto? Juan. ¿Juan qué? La Longa. Bueno, jugaste, ganaron. ¿Estás contento? ¿Sí? ¿A quién le mandás saludos? A mi papá, a mi mamá y a mi hermano. Jeremías Acuña. ¿Cómo corriste? ¿Contento por el triunfo? Sí. ¿Sí? ¿A quién le mandás saludos? Decir, bueno, me voy a acordar de quién. A mi abuelo. ¿A tu abuelo y a tu familia? También. ¿Que también te viene a seguir? También va a la Guadalupe. Mirá ahora que el martes se van a ver por televisión, todo contento. Le ganaba a Botafogo.
¿Nombre? Lautaro Eva. Lautaro, ¿contento? Sí. ¿Sí? Le ganaron a Botafogo de visitante, jugando bien. Así se tiene que jugar, ¿no es cierto? ¿A quién le mandar saludos? A mi papá, a mi mamá, mi abuela, mi tío, mi abuelo y también a mi hermano. ¿Te gustaría ser como Messi? ¿Sí? ¿Sí? Jugás muy bien. ¿A quién le dedicás el gol que hiciste y el triunfo? A mi mamá y a mi papá. Contento por el trabajo que está haciendo con los chicos, ¿no es cierto? Sí, contento porque, viste, van progresando de a poquito, uno ve que van dando pases, van jugando en equipo. Viste que se dan los resultados. Empezaste mal y 2004 anduvieron muy bien los chicos y bueno, con chicos 2005, 2006 que todavía no, 2004 que no podían meter. Sí, bueno. Sí, se van dando, viste, son circunstancias del juego, a veces que te toque ganar o perder, pero bueno, lindo porque por ahí le ve la alegría a los chicos a veces cuando logran algún resultado.